Juup, arsaattarfissuaninngaanniit toqqaannartumik. Ukioq manna angutit inersimasut isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunneranni aallakaatitsinissamut ullut pingajussaanni piareerpugut. Tassa unammineq siulleq nalunaaqutaq marlunut aallartittussaq malinnaaffigisassarput tassaavoq FC Tuttu aammalu Nattoralik, tassa FC Tuttu Nuumminngaanneersut, Nattoralik Paamiuninngaanneersut pulje B-mi unamminissaat pingajussaat, tassa unammineq taakkununnga holdinut puljekampimi kingulleq. Aliangiisoqataasussarlu kikkut ingerlariaqqinissaannut ingerlanneqartussaavoq, tassa maannamut takusinnaasatsitut pulje B-mi, tassa G-44 siuaqqavoq arfinilinnik pointeqarami. Taava Nattoralik nummer 2-uvoq, FC Nuuk nummer 3-ulluni, taakkua marluullutik tamarmik pingasunik pointeqarput, kiisalu FC Tuttu maannamut nummer 4-rput suli pointeqarnatik. Taamaattumik tassa una unammineq pissanganartorujussuuvoq pingaarutilerujussuullunilu kikkut ingerlariaqqinnissaannut pulje B-minngaanniit. Taava taakku unammereerpata tassa nalunaaqutaq sisamanut aamma malinnaaffigiumaarpagut B-67-ip Nuummeersup aammalu T-41 Aasianneersup pulje A-mi unamminissaat. Tassani tassa pulje A-mi maannamut IT-79 Nuumminngaanneersut siuttuupput sisamanut pointeqarlutik, tamarmik marloriarlutik unammereernerani. B-67 aamma Nuummeersut nummer 2-pput pingasunik pointeqarlutik, taamatuttaaq nummer 3-usut K-33 Qaqortuminngaanneersut aamma pingasunik pointeqarput, kiisalu nummer 4-rlutik T-41 Aasianneersut maannamut ataatsimik pointeqaramik. Tassa una unammineq marlunut aallartittussaavoq, soorlu oqaatigereerput inissinnissaannut, ingerlaqqinnissaannut aalajangiisuusorujussuusussaavoq. Aammalumi ukua unamminerit ullumi allat pingasut ingerlanneqartussat, tassa taareerpagut nalunaaqutaq sisamanut unammisussat B-67 aammalu T-41, taavalu unnugu nalunaaqutaq arfinernut FC Nuuk aammalu G-44 pulje B-mi taakkua unamminerat ingerlanneqartussaavoq, kiisalu unammineq kingulleq ullumi nalunaaqutaq arfineq-pingasunut K-33 aammalu IT-79 unamminissaat pulje A-mi aamma aalajangiisuusorujussuusussaalluni. Jonas Fleischer, tassa ukua kissasserput maannakkut Nattoralik takusinnaavugut aammalu illuatungaani FC Tuttu aamma kissasserlutik. Pissanganartorujussuusussaavoq tassami inissinniunnissamut eqqarsaatigalugu. Ilaanni aamma apersoriartulaarakkit ukua qanoq innersut. Tassami ullut tulleriit unammisaqattaarnikuugamik ukua FC Tuttormiut annersimasunik peqartiterput arsarsinnaanngitsoqalersimapput aamma. Holdimi pingaarutillit ilaat soorlu anføreriusoq seeqquminik pigisaqarpoq. Taavalu ippassaq aningallartariaqarnikoq aamma qutuiarsimagami ullumikkut aamma arsaqataasinnaanngilaq. Tassa taakkua malugissannguatsiarpaat kisianni aamma qasusimanerarput, ullut marluk tulleriinni ilungersuatitaasimanertik pissutigalugu. Kisianni soorunalimi uagut unamminermut sukataarlutik sassarniarlutik aalajangiusimavaat, illuatungaani Nattoralimmiut annerusumik annersimasortaqanngillat kisiannili nukitsigut malugisimavaat aamma sanneqqaneq taanna annertunerusumik eqqaavaat, arsartut ataasiakkaatut imatut annertunerusumik annersimasoqanngillat, sanneqqaannarput. Aappi. Aamma taanna tupinnanngilaq. Ja. Tassa oqartariaqarpugut Nattoralik uani unamminermi periarfissagissaartorujussuuvoq unammineq aalajangissallugu. Qanoq ingerlariaqqikkusunnerlutik. Tassa ippassaq FC Nuummut unammigamik ajugaallunga taama oqartariaqarpugut 5-3 ajugaagami kisianni minutsit immikkoortup aappaani arlalissuit ingerlareersut kinguaqqagaluarput. Taava 3-1-imi kinguarlutik kisianni angummapput. Ajugaallutillu taamaattumillu aamma pappiaqqatigut immaqa uani periarfissagissaarnerupput pointinnannissamut. FC Tuttukkummi suli pointeqannginnamik. Tassa uani pulje B-mi tassa G-44-kkut unamminerit marluk ingerlanneqareernerini tamakkiisumik pointinik pissarsinikuupput, arfinilinnik pointeqaramik. Nattoralik pingasunik pointeqarput. Taavalu FC Nuuk aamma pingasunik pointeqarlutik. Taamaattumik Nattoraliup uani aalajangissavaa aamma ilimagaara, ukua qasungaatsiarpasikkamik aamma nukilullisimarpasilaarami Tuttukkormiut tunuarsimaangaatsiarlutik arsarnissaat ilimanartorujuuvoq. Immaqa Nattoralik pingasunik pointinnanniassaguni isertitseriarnissamut periarfissarsiornerujuunissaa ilimanarpoq ukunani arsartuni. Aamma FC Tuttup arsartariaaserivaa taanna utaqqimaarnerullutik måleriarnissamut, isertitseriarnissamut periarfissarsiorpallaaratik arsartarput taamaattumik. Taamaakkannissaajunnaarsivoq pointinik pissarsissagunik FC Tuttukkut Nattoralik 3 pointeqqasoq angusinnaavaat kisiannili minus 6-imik måliinik ikigagamik. Nattoralik nulimeeqqinnaarpoq taamaattumik, assersuutigiinnarlugu FC Nuukkut G-44-lu unamminissaanni eqqoriarminap soorunalimi qanoq inerneqarumaarnersoq kisianni assersuutigiinnarlugu FC Nuuk pointinik pingasunik pissarseriasaassaguni kiisalu aamma Nattoralik pointinik aamma pingasunik pissarseriasaassaguni G-44 ajorsariasaassappat ullumikkut aamma taakku unammisussaagami. Tamarmik 6 pointeqataannaagamik. Ja. Taamaattumik målit apeqqutaalissappata G-44-kkut målinik arfineq-marlunnik plusseqarput. FC Nuuk minus 1-imik maannakkumut inissisimapput taamaattumik, isumaga malillugu G-44-kkut kiisalu Nattoralik semifinalimut angunnissamut periarfissagissaarnerugallartutut oqaatigisinnaavara. Ja. Massakkumut kisianni soorunalimi arsarnermi arsarnermut nalunartoqartuaannarpoq. Takoreernikuuarput pulje aappaani soorlu. Ilimagilluinnareraluarnikuusagut ippassaq B-67-ikkut IT-79-illu unamminerani IT-79 saassutaritikkaluaqaaq qanuni pingasunut pointinnannikut. Ja. Ila qanorluunniit pisoqarsinnaanera aamma taanna massakkut upperineqartariaqassooq. Taamaakkami. Tassa pissanganartorujussuuvoq taamaalilluni ullumikkut unamminerit tamarmik ingerlanneqarnissaat taakkuami aalajangiisuussagamik. Aqagu qasuersaareerpata arfininngorpat kikkut krydskampini imminnut naapikkumaarnersut. Tassa puljakkaartuni normu etsinngortut assersuutigiinnarlugu pulje A-mi normu etsinngortut pulje B-mi normu toonngortunut semifinalimut unammiumaarput taava illuatungaani aamma pulje B-mi normu etsinngortut pulje A-mi normu toonngortunut aamma semifinalerumaarlutik aamma taakkortoqarami aamma kikkut semifinalimut naapikkusunnginnerlugit. Ja. Aamma tassani uani unammersuarnermi taktikki ilaattut aamma inisseriasaartarami taanna. Kivi tamaasa tassa takusarparput. Assersuutigalugu pulje B-mi sukalasuut marluupput, aammalu pulje A-mi soorlu IT-79-ikkut B-67-ikkut unamminerit marluk siulliit ingerlanneqarnerini qasujaassutsikkut taakkua qaffasikannernerusumik inissisimasut takuagut aamma ippassaq arsaannik kusanartorujussuarmik taakku imminnut unamminermini ingerlappaat. Kukkusaqattaartorujussuarnik takuallaarata. Pissanganarpoq taakku unamminerit malinnaaffigisassagut, taakku arfinermut arfineq-pingasunullu unamminerit aamma taakku aalajangiisoqataasorujussuusussaagamik ullumi unammersuarneri ingerlanneqarnerini. Joo. Kisianni taakkua Facebookimi ikkunnikuuara, taakku sukkut malinnaaffigineqarsinnaassanersut arfinernortut taavalu arfineq-pingasunut unammisussat, B-67-ip YouTube-iatigut. YouTube-iatigut isiginnaarneqarsinnaajumaarput. Aap, tassa nalunaaqutaq taasinnguliippoq, dommeriusut utaqqiinnarpagut, tassa dommerit siggarpata anføreriusut, aqutsisuusut makitsereerpata una unammineq aallartittussaavoq. Tassa unammisuusussat piareerluinnalerpasipput, kissassernerit eqqarsaatigalugit Nattoralikkut pimooruppasittorujussuullugu kissassertut illuatungaani immaqa FC Tutukkut eqqissivillutik. 10 minutsit siulliit immaqa kissassernertut atorniarput. Ja. Ullumikkut qujanartumik sila ajunngilaq, qulisimalaaraluarluni putsinngilaq, ullut kingulliit unnukkut putsilertarnikuugami, nillingaatsiartarnikuugami ullumikkut. Seqinnuigaangat kiattorujussuanngortarpoq. Taamaattumik qularnanngilaq ullup ingerlanerani inuppaaluit aamma isiginnaariarlutillu maani arsaaffiup eqqaaneeqqakkumaartut. Taamaalluinnarpoq aamma suli soraarfinngunngeriarmat arsaattarfik inuttoorujussuanngilaq, isiginnaartarfik una Naalakkatta Qaqqaamaa. Naalakkatta Qaqqaani taaneqartartoq. Imarluaqilaarpoq suli. Ja. Ukuli isiginnaartarfiarannguit. Aajuku tassa takusinnaavugut Nattoralimmi aallarteqqaartussat. Nuiseqqilaarsinnaasuugutsigit taakkua tassa arsartut Nattoralimmi aallarteqqaartussat. Uani holdkorti nassiunneqarsimasoq najoqqutaralugu Sten Kleist Møller, normu 1-imi kiatilik. Kiisalu Kikkik Dahl, Mika Peter Hansen, Nicky R. Olsen, Noah John Davidsen, Hans Aage Jensen, Leif Eskildsen, Thor Hegelund, Kunuk Petersen, Ivan Christiansen, kiisalu Aqqalu Olaf Larsen. Isersimaqqaartussatut allaqqapput. Holdip aappaani. Kunuk Hermansen sungiusaasutut Nattoralimmi allaqqavoq. FC Tuttumi isersimaqqaartussat Victor Otte, ippassaq arsarlualaartorujussuuvoq. Ja. Sigurd Krigersen, Inuk Enoksen, Angutitsiaq Knudsen, Emil Maigaard Hoffmann, anføreriusoq, tinneqarpoq ullumikkut. Mininnguaq Nielsen, Minik Kleemann, Joel Amiinnaq, tamanna taasannguatsiarpaat, Thomas Madsen, Malik Lyberth kiisalu Pelle Lynge, taakku isersimaqqaartinneqarumaarput. Aap, tassa aajuku takusinnaavugut uani unamminermi dommeriusoq Daniel J. Jakobsen. Taava sinaani dommeriussapput Hans Miki Geisler aammalu Anders Eriksen, taavalu fjerde dommeritut, tassa dommerit sisamaattut silataani Allan Ole Eriksen allaqqavoq. Tassa aajuku anføreriusut makitsilerput, kikkut arsamik aallartitseqqaassanersut aammalu kikkut paani sorlermi. Tassa uani unammersuarnermi, ukunani unammisussani, immikkut eqqaasaqalaassagutta Sten Kleist Møller uani unammersuarnermi unamminerit marluk ingerlareernerani, isertitsinerpaap tulliatut inissisimavoq sisamani isertitaqarsimagami. Takussavarput qanoq ullumikkut aamma taanna immikkut maluginiagassaajumaarnersoq. Aamma assammi arsartartorpaaluit peqataarpasipput aamma illuatungaani soorlu ippassaq takoreeripput Pele Lynge sukkasoorujussuarmik arpattartoq aamma taanna FC Tuttumi arsaqataavoq saamiata tungaani siuarsimasuniilluni. Aappi. Sten Kleist Møller aajuna arsamik aallartitsisuulerpoq. Ja, tassa sukkasoorujussuarmik Steni ukua assersuisui ulapingaatsiartittussaagai qularnanngilaq. Arpatassinneqaraangamik ingammik siumut assut sukkaffigisaramiuk arsaq siulliuffigigaangamiullu tassa kataattarlugit assersuisut. Nattoralik qernertunik atisaqarput kiateqarput. Illuatungaani FC Tuttu qaqortunik kiateqarlutik tassa. FC Tuttumi imaassinnaavoq malugigipput, kinguarsimasoq ataaseq qeqqanittoq nukittulaartorujussuaq maannakkut takunngilarput, ulapitsitaasorujussuunikuupput taakkua. Qeqqat qeqqata tungaani assersuisartut. Ja. Nukipparujunnik atuisitaanikuupput. Unammineq aallartippoq. Taava arsaq aallartitseqqaartuupput. Talerpiata tungaatigut. Tungaanut, saamiata tungaanut. Tungaanut. GSS FC uttumi siulliuffigineqarpoq. Qassiuillutik. Inuk Enoksen, siumut. Saamiata tungaatigut Thomas Madsen. Kisianni Leif Eskildsenip arsaq siulliuffigivaa kisianni Thomas Madsenip arsaq tigoriasaaraluarpaa kisianni frispark FC Tuttumut saamiata tungaani saassussaaffimmi uani takusinnaavarput. Taamaattumik periarfissanik atorluallaqqeriasaarsinnaasarput FC Tuttuk saassutaritinnavittaraluarlutik. Ja. Siuaassinermikkut isertitsingajaqattaartarput pissanganassoorlu una qanoq inernilerneqassanersoq. FC Tuttu saassussaaffimmi saamiata tungaani qeqqanoorput, ala. Taaseqarsimammat dommeri Daniel Jakobsen siggarpoq. Frispark Nattorimmiunut. Taakku dødboldinik taaneqartartut immaqa periarfissaasa annersaasa ila FC Tuttukkut arlaatigut målerniarnissaminnut. Ullumikkut taakku hjørne aamma frisparki soorlu uani sinaaninngaanniit. Pele Lyngemut arpatassiinik kusanartorujussuaq pitinnianngikkunikku. Ja. Målinik. Ullut siulliit taakku takunngilagut immaqa aamma imminut sungiusimanera tassani peqqutaalaarunarami. Imminut ilikkarsimagaangata tamatta tuniaranerit periarfissaanerusaramik. FC Tuttu. Niuerput. Erik Jensen. Minik Kleemann. Målimiittumut. Erik Jensen kukkusoorpunga. Målimiittup. Mulaaq. Aatsaat aana Minik Kleemann. Victor Otte, målimiittuuvoq. Sigurd Kristiansen, qeqqani. Iluatsinnagu. Torik. Periarfissarsiorpoq. Siumut. Aqqalu Olaf Larsen. Isertitseraluarpoq. FC Tuttu. Qeqqatigut. Tunniussaraluarput kisianni. Torummiunut siulliuffigineqarpoq kisianni aamma. FC Tuttumi aamma pissarsiareqqinneqarpoq arsaq. Minik Kleemann. Siumukanneq talerpiata tungaanut. Nummer 6. Untitsiaq Knudsen. Kisianni Nattorummiunut aamma pissarsiareqqinneqarluni siumut. Tunniunneqarpoq. Teqqinneqarluni. Tassa taanna immaqa unamminerup aallartinnerani takussaalaassavat arsaq. Tunummooqattaalaassavaat immaqa imminut nassaariniarneq. Qaalaarlutik. Aqutsisussarsiullutik. Ja. Ilaatigut taamatut taaneqartarput taanna. Ja. Animi meterit pisariniarsaraluit immaqa taama oqarsinnaavugut. Attavissuaq siukkami normu etsiusumi takugunarpunga. Ja. Sten Kleist Møller. Aamma målmandinngortartuuniarsimavoq. Ila. Siornatigut takusartakkagut tassa. Ajunngivissumik Sten Kleist Møller. Tunineqarpoq. Tassinneqarpoq kisianni Minik Klemannimit aamma numerineqarluni. Tassa taakkua Nattoralimmik takusarpagut. Assersuisuninngaanniit siumut tuniniarneqartartoq. Sukkanera atorluarniarlugu aamma uani takungajaavipparput tassa iluatsingajaavippaat. Arsap qulaatinngitsoorsorileraluarnera unillatsiarfigittaralaartoorpasilaaramiuk, Steen. Ja. Aana arriitsinnaaq takusinnaavarput siullermik Aqqalu Olaf Larsen pisertitsereernera. Nattoralik saassussisarfimmi saamiata tungaani qeqqanoorujussuanngorput. Hans Aage Jensen. Qulaatigut. Siullermik asserneqarput. FC Tuttukkut unammersuarnerup ingerlanerani assersuinermikkut iluatsisimaarisorujussuusarput ippassaq G-44-mut unamminerminni immaqa qasunissamut tungaanut taamaapput. Ja. Piffissap minutsit kingulliit. Minutsit kingullerni. Målerfiuteqattaartut. Tassa taanna malunnarpoq, assersuilluarnissaq aallaqqaammut taanna anguniartaraat imatut saassussiniarpallaarnatik FC Tuttuminngaanneersut. Tassa. Aamma taanna takuarput soorlu IT-79-ikkut atorluarlugu assersuineq. Ajugaapput naak saassutaritikkaluarlutik. Aana. Taanna takussaavallaanngilaq. Nunatsinni ingammik. Tassa Nuummi mittarfissuartaarsimaneq. Tusaaneqarsinnaavoq. Tusaaneqarsinnaalaarpoq. Timmisartorsuaq aallartoq qulaappoq. Aamma taanna alutornartunik ilaavoq. Aamma unammersuartoqartarnerani aatsaavissuaq taamaattoqarpoq. Suu. Nunatsinni. Torik. Noah John Davidsen, saamiata tungaatigut, ajunngivissumik. Ilaana. Aallarpoq. Olissuamita. Sam Noah John Davidsen, assammik arsartartut, nalunaarput. Ilaana. Nuummi. Unnuuteqartorujussuusarpoq aamma sungiusaasuusarpoq arnanut. Ja. Eqinnaattoq ilaat, inuit eqinnaattorsuit ilaat, inuusukkaluarlutik taamaattut. Alutornarpoq aamma kavaajartoq peerlugu. Jassuaq. Silimiiteqqiinnarinngualu. Ja. Tamatuma unikkummi qanoq. Naaffimut apuutingajalluinnarpoq. Assersuisui inissisimalluartaramik. FC Tuttormiut assersuisui. Torik. Arpat. Aamma siumooqqinneqarpoq. Kisianni aamma FC Tuttormiut siulliuffigineqarluni. Aamma qaqqikkaluarpoq kisianni FC Tuttup aamma siulliuffigivaa. Atat, arpappallaarujussuanngillat FC Tuttukkut siumut, taanna immaqa assersuilluarnissaq unamminerup aallartinnerani piumaneruppasippaat imatut målerniarujussuaqqaarnatik. Aamma qasoqqaneqaramik, immaqa taamaattumik ippassaq nukillaarnissamut tungaanut assersuilluartoruunikuunertik. Ja. Qaamasimassuaq imaassinnaavoq aamma uunga unamminissamut piareersarnermini taanna eqqartorsimassagaat soorlu aamma kissassernerani takuarput. Nukipparujunnaat tuinaveersarlutik kissasserput. Ajunngivissumik. Siumut Klaas Møller, tunerneqaraluarpoq kisianni FC Tuttumiit. Takusinnaavarput imatut, kisianni iluatsippaat manna. Inupparujussuit atorlugit imukappallattanngillat. Ataasiakkaannguit kisiisa. Ippassaq arsarluartorujussuugaluarpoq aamma FC Tuttumi nummer 25 kiatilik Daniel Lynge ajoquseqqalaarnini pissutigalugu massakkut aamma arsartinneqanngilaq. Periarfissarsioqattaartorujussuunikuuvoq taanna ippassaq. Aammalumi isertitsisuulluni. Unammineq naammassilersoq. Frispark. Attorik. Ataatungaani saamiatungaani. Niaqqummillu C-1-imi peerneqarpoq. Saamiata tungaanut Noah John Davidsen. Aqqalu Olaf Larsen. Ukua tunioralluarnerit aamma ingerlalluartarpaat imminnut immaqa sungiusarnerni taamatut tunioraterujoortarnerit. Sungiusimarpasippaat. Ilaana, tassami kukkorujussuartunik takussaavallaartoqanngilaq tunniussinerlorujussuarnernik ukioq manna unammersuarnerit eqqarsaatigalugit. Takulluarnalaarpoq aamma ukua FC Tuttukkut eqqissivillutik taamatut tunioraterujoorsinnaasarnerat. Aggressiviteterujussuaqanngikkaluarlutik imatut saassusseriasaartaqattaartorujussuusanngikkaluarlutik. FC Tuttu ajunngivissumik saamiata tungaani. Eli Lynge. Thomas Madsen. Ingerlaannaq. Steen. Utaqqerpasikkaluarpoq. Steen Kleist Møller. Ajunngivissumik. Ingerlaannaq. Isertitseqqippoq. Sisartanngorniunnermi tassa eqqaariikkattut topscorerlistimi normu to-uvoq maannamut aamma, tioqateqalerluni, soo. Ja, qularnanngilaq piareersarnerminni eqqaasimassavaat kisianni FC Tuttukkut maani mianerisassaat annerpaaseq Steni. Kisianni uani tunilluarneqalaavikkami. Aamma immaqa naammagittaallioramiuk FC Tuttukkut sparkimik saassussinerminni perusukkaluarlutik kisianni taanna dommerip ussersorluni frisparkeqanngitsoq nalilerpaa taava ingerlaannaq sukkasuumik siumut saassussinerminni nattoralik siuartillugu Steen Kleist Møller isertitsivoq. 1-0, aana takussavarput arriillisinnerani. Naamik. Aana. Arsaq nuiunakkataagut. Målmandi Victor Otte qaangereerlugu isertippaa Stinep. Minutsit 12 ingerlareeginnartut. Nattoralik semifinalimut naamaarinnittorujussuanngorikatappoq. Taama oqartariaqarpugut. FC Tuttu assamik pissarsiorput. Teqqillugulu. Taamaal tassa maannamut taamatut isikkoqassappat. Tassa 3 point nattoraliup pinnattussaavai taamaalillunilu semifinale qanittuararsuanngussallugu soorunami unnugu unammineq apeqqutaajumaarpoq kingulleq kisianni ajornartorujussuussapput qaangerniarnissaat soorunami apeqqutaallutik målit qanoq amerlatigisut uani isertinneqarnersut Nattoralimminngaanniit. Imminnut unammisimanerat siulliutinneqassappat Nattoralik FC Nuullu unamminerminni aamma Nattoralik FC Nuummut ajugaanikuunera. Ja. Taanna. Naleqartorujussuanngoriasaarneq. Joo. Offside. Dommeri Daniel Jakobsen. Linjedommeriusoq nappaasimammat. Måli. Spark. Jep. Joo. Siumukanneq, sumummita. Saamimmut, ja, saamiata tungaanut. Sakkuitsunnguamik. Tunniuppaa. Talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Qeqqani tassa Steen Kleist Møller nakkutigilluarneqarpoq, aammalu arsaq siulliuffigalugu. Minik Møllerimilli malinneqarpoq asserneqarlunilu, kisianni suli arsaq siummivaat ajunngivissumik. Nivi August. Ai, ala. Saneqqikkaluarpaa. Nummer 45. Alimmi. Isertingajalluinnarpaa. Kisianni asserneqarsimammat. Taamaalilluni Attoralik hjørnertussanngorpoq. Tassa nummer 45 tassaavoq Kikik Dahl. Aatsaannguaq isertitsigaattoq. Minutsit 15 ingerlareersimalerput maannakkut. Talerpiata tungaani periarfissarsioraluarpoq kisianni aamma arsaq iseqqippaat FC-ttormiut. Taamaalillutik aamma Nattoralik qanoq-eqqittussanngorput. Minut 15, 16-ingaat ingerlareerput. Kikik Dahl qeqqanoorpoq. Taliua. Ta, ala. Ala. Anorersoq. Ja. Aninngitsorusuli. Hjørneqqilerpoq. Kikik Dahl. Aap. Naa, illuatungaaninngaanneerami alla massakkut. Qanoq-oriartarpoq. Hans Aage Jensen. Taliniminnik kivitsissanerpa? Angisoortatik. Tuttut. Tassa sussartippaat. Ai, ala. Ungasinnermoorlulaavikkaluarpaa. Ja. Noah Bjørni pissorujussuartissimasinnaalerpaa. Ila. Tassani. Qularnanngilaq. FC Tuttukkut eqqissivillutik aasiit nukinngutinnguaqaratik. Naluara semifinalimut anngutivissorniarsarineq uani qarasaannut ikkunneqarsimaneq sungiusaasumiik imaluunniit unammersuarneq una ilinniutitut tigoriarlugu qanoq ingerlatsinersut ilisimanngilara. Eqqissivillutik arsarujoortarput assersuinerullutik. Uani aamma minutsini 18-inngulersuni taamatukanneq arsaq. Arsarsiorput. Aqqalu Olaf Larsen. Ajunngivissumik. Oj, ajuna. Aamma. Kimmimminni avasu. Ala. Ajunngivissumik. Isertitseriaraluarpoq Aqqalu Olaf Larsen. Aammalu utersaarnera aamma siulliuffigalugu. Suu. Iluatsingajappaa. Tassani Victor Oudip målimiittup arsaq utersaartikkamiuk taamaalillugu periarfissamik. Aana Haraldsenip takusarput. Victor initaarpua. Ja. Tassa arsarluarmat taqqamaniitiinnarpaat immaqa. Indkast amigatungaani FC Tuttu. Thomas Madsen, ja, qummippaa kisianni. Målimiittumit siulliuffigineqarpoq aamma ingerlaannaq siumut. Steen Kleist Møller tungaanut tunniunneqaraluarpoq kisianni assersuisuni siulliuffigineqarluni. Nittalinngitsullattaartaramikkit. Ja. Unamminerit siulliit aamma marluk eqqarsaatigalugit taakku tunniussat kingullikasiit. Taakku. Imminut sungiusimaneq taamatut unammeqatigiilluni. Amigaataalaarnera malunnarpoq. Talerpiatungaatigut siuani. Kisianni Nattoralimmiunit siulliuffigineqarluni anisinneqarpoq. Joel Amiinnaq ilummut. Joel qanormita taasarpaa ila. Ja. Joelli. Kujataani Ujui. Aap. Kisianni allap ilummut miloriuppaa massakkut. Dahl siumut Steen Kleist Møllerimut. Soorsuummat anersuuttaqarpaat assersuisut. Tikiarnaveersaarpaa aamma. Ja. Arsaq anivoq. Assersuinermi inissisimallualaartarami ukua FC Tuttormiut Tunuata tungaanut qeqqaniittumik qaangeruminaatsinneqartarput. Målspark nummer 4. Siuttumi. Inuk Enoksen. Siumut arsaq isimmippaa kisianni suli. FC Ituttormiut tigummivaat saamiata tungaani. Sinneqarporli taamaalillutik nattoralik. Saassussisarfimmi talerpiata tungaani indkastertussanngorput. Eqqissisimasorujussuullutik. Arsarujoorput. Matut sakkortuuliortoqarnani. Tassani aamma immaqa nukissat, ullut tulliit tassa pingajussaat unammipput. Apeqqutaalertussaassagunarmik. Ingammik naggataata tungaani 70, 80 minutsit missaakkulernerani qasuneq ippassaq malunnartumik takkukkami FC Ituttormiut eqqarsaatiginerullugit. Taamaattumik qularnanngilaq immaqa ullumimut ilinniutigalugu maannakkut arsaq sulitinnerpasippaat taama imatut arparujussuarneruersaarlutik. Arpatassiinerit aqqutigalugit sukkasoorujussuarmik arpariartarnerit aamma. Ja. Taakku nukissamik annertuumik tigusisartuupput. Ja, tassa aatsaannguaq aamma takugut siumut imatut arlalinnik periarfissaqaraluarlutik arpatitsinissaminnut kisianni tunummut tunniutiinnartarpaat. Immaqa minutsit 90-iusussaanerat eqqarsaatigalugu. Angutitsiaq Knudsen. Siumut. Emil Maigaardimut Hoffmannimut tunniuteriaraluartoq. Sivallattarnerujussuuppummi ukua massakkut FC Ituttukkut unamminerit. Ja, siulliit. Nunarpoq. Eqqarsaatigissagaanni. Torik, talerpiata tungaatigut periarfissarsiorput. Kleist Møller, kisianni frispark. Nukkilippasippoq. Aana. Nerussagut ajornerussanngitsoq. Tamakkua soorlu nukkilisarnerit isigiinnarlugit annernarpasippallaarneq ajortaraluarpoq kisianni nammineerluni misigalugit. Misigalugit, ja. Ajorami. Ilumoorluinnarputit. Ingammik muminnissaq sioqqullugu taamaalitissimagaanni muminnermi aamma nillorsimalluni kissasseqqilernermi ippinnartorujussuusinnaasarput. Assut. Ingammik aamma ippassaammat taamaalinnikuulluni aqaguani. Sakkortulaartarpoq. Frispark. Talerpiata tungaani nattoralik saassussarfiani. Kikkik Dahl saamiimminik piareersarpoq qeqqanoorissalluni. Angisoortatik siuartissimavaat aasiit Nattoralimmiut. Ai. Jens Kleist Møller, passanik. Ingerlallualaavilluni. Isimmillualaavikkamiuk. Målimiittoq Victor Otte. Periarfissinngivilluni. Periarfissinnaani takussavarput. Minut 24, ja, uani. Ajunngivissumik inissikkamiuk. Sten Klaas Møllerip uani unammersuarnermi unammineq pingasut ingerlanneqarnerani isertitaasa arfernat maannakkumut taamaasilluni isertinnerpaanngorallarpoq. Aammalu suli periarfissaqassalluni minutsit suli 60, 65. Uani unamminermi amigaataapput. Torik periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut. Kisianni FC Ituttup arsaq asserlugu anisimmassuk aamma qeqqanooqqittussanngorput. Minutsit 25 ingerlareeginnarput måli marluk. FC Tuttukkut eqqarsaatigissagutsigit tappikunga semifinalikkunnut angumanniarsinnaanerat ungasilliartortorujussuuvoq massakkut. Immaqa ungasinnerpaanngoqqaasappoq. Taamatut oqarluaannaraanni. Ai, ja. Wow. Hallo, Ulla Larsen. Kittaalip qeqqanooraa. Silluaqqaqisoq niaqummillu isertippaa. 3-0. Tassa ippassaq aamma takugut minutsit arlaqanngitsut iluanni. Iluanni kalluallannerup kingunerisaanik aamma assersuinerat. Appaallattarnersoq. Matuersaanuni immaqa tunniuttooraa. Ila. Målmandiata. Tassa. Nattoralimmut. Nattorallip nammineq nassaariinnanngikkuni. Aamma. 3-0. Taamatut ingerlaannassagunik målerpaalunnik pissarsiffigisinnaavaat Nattoraliup. Taamaasillutik aamma semifinalimut anguminaattorujussuanngussallutik. Ja. FC Nuuk G-44-mut ajugaarujussuartariaqalissappat kisianni taanna ilimanarpallaanngitsorujuuvoq. Ja. Aamma imminnut unammereernera taanna siulliusannguatsiarpoq, pointit nalingissimagaat. Ja, taama aamma qaamani. Målit nalingippata. So. Ja. Yes. Taamaattumik semifinalit inissinngujoorpasipput. Ja. Pulje B-mi. FC Tuttu oqaallaataa aallarsarujussuarlutik målikarujussuarnianngikkunik. Ilimanarpianngilaq taanna. Minutsit siulliit takusavut malillugit soorluuna. Maannamut ilimanarpallaanngitsoq. Joo. Aallartilernerani aamma apersornerini nukersimallutik oqareerput. Ja. Annertoqaasussimallutillu isumalluutaasartut ilaannik. Frispark. Emil Møjgaard Hoffmann. Pisinneqarami. Naarriilsinnaarneq takussavarput. Taamaaleriarpasinngikkaluarpaa. Kisianni arsaq isimmiutigalugu inattaat tulaartoorunaramiuk. Inuk Enoksen aamma Thomas Madsen piareersarput. Kisianni Thomas Madsen iserteriakkani måli ulaappai. Målspark. Nattoralimmut. Aqqissiviillutik. Assersuisaq akornanni arsaq tunioraterujoorpaat aamma siuarujussuaqqannginnamik FC Tuttu. Taamaalillutik periarfissaqarluarput inissaqarluarlutillu aamma tunioraannissaminnik. Aamma isumatusaarnerussooq målerniarsariaqarpallaarunnaarlutik immaqa nukissanik sipaakannerlutik taamatut arsarujoorsinnaaguni Nattoralik. Unamminissaat tulliuttut semifinaliusussaappasiusapput, taamaattussanngoриnngujoorpoq. Ja. Nukissanik sipaarluni arsaqatigeerujoorneq periarfissaalluarpoq. Unammisassaat normu to-nngussagunik pulje aappaani normu et-iusuniartussaapput, taakkuussannguatsiarpullu aamma Nuummiut holdi taakku marluk IT-79 kiisalu immaqa B-67 taakkua. Maaliallaannaq aamma tunniutiinnartartuunngitsorujussuupput pulje aappaani semifinalimut angutiinnariaasut. Ja. Minik Kleemann paaneqaqqani. Siumulaaq. Tateqqillugu. Talerpiata tungaanut. Qeqqatigut aamma saamiata tungaanut. Inuk Enoksen. Siumut saamiata tungaanut kisianni. Imminut tunisaqanngilaq. Aap. FC 22. Periarfissarsiorpoq. Ai, ila. Niissumik. Tassusseriataaraluarput. Joel Amiinnaq-ala titsingajaqaaq. Ja. Isersimasuunaat aana arriitsinnaat takussavarput. Ajunngivikkaluarpoq asserneqarami kisianni assersuusimanngaanniit. Aap, uniorsimagunanngikkaluarpaa, ja, uniortillugu, ja, asseraammat. Immaqa ataatiingaatsiartussagaluarpaat isertitsisuunik. FC 22 saamiata tungaani qeqqanoorupput. Kisianni målimiittumut attoralimmik ajornartorsiutaanngilaq. FC Nuuk arsaq siulliuffigivaat qeqqatigut. Aamma siumut Thomas Madsen arpatasseriarneqaraluarpoq. Kisianni målimiittumut siulliuffigineqarpoq. Målimiittup taanna normua maanngaanniit ersinngitsoq. Qanormita una? Pele Lynge. Suna unammineq naammassineqareeriarpat tullinnguullutik unammisussat malinnaaffigisassagut. Sapput B-67 kiisalu T-41. Clausen utaqqisimavoq. Taakku sisamanut aallartikkumaarput. Aamma taakkua pissanganaateqariaannaapput. Ilaana. T-41 chancertussaagami. Ja. B-67. Ajugaasariaqarluni. Suu, B-67-ilu ajugaasariaqarluni, vissorluni. Semifinalimut anngutissaguni. T-41-kkut en pointeqartut. Tamassi immaqa taktikkiataarput qanoq ililluta taanna torrallaaniartugut. Qularnanngilaq. Kunnisaalaarpai. Ilaana. Inuk Enoksenip. Pele Lynge. Qutsinaalaarami. Ja. Sigvard Kristiansen. Saamiata tungaanut. Pele Lynge. Siumorialuarpaa. Taamatut ingerlaterusaaleraangamikku. Tunioralluartorujussuanngorisaartarpoq. Niklas Møller aamma. Niklas Møller, ja, Tuappoq, ja. Hat-trick. Inissillugu. Uani unamminermi isertitaasa pingajussaat minutsit 33 ingerlareersut. Steen Kleist Møller tassa topscorerlistimi qummut ingerlavoq. Qullasinnerpoq aajuvoq maannakkut. Ja, ja, tassa. Målit arlalinngorpai. Arfineq-marluk. Tullersortaasoq Niels Erik Eriksen. Tallimanik isertittaqarpoq. Pingajuusorlu. Pingajuusut pingasuupput Søren Kreutzmann, Victor Filbert, kiisalu Milo Lynge Biilmann. Taakku pingasoqarnikkut mianersoqqussummik. Taamaninnittoqarpoq. FC Tuttumi. Nummer 9. Nummer 1 taalliorsimagunarami. Mininnguaq Nielsen. Målit sisamat sulingaatsiarlugit unammisussaallutik. Ajornartorujorujussuanngorpoq FC Tuttumut. Takujuminaappoq qanoq ilillutik. Taamatut angummassinnaanissaat. Unali tunniutiinnarumanngilaq. Ja. Aamma qeqqanoorigaluarpoq kisianni. Aamma Attoralimmiuni arsaq siulliuffigineqarpoq. Saallariallaq. Aamma ajunngivissumik tunigaluarpaat kisianni utaqqisimavoq. Kingusinaalaaminerniminngua taanna ila. Ja. Isimmilernerani qaqugu soorlu arsap tuppalunnera, linjedommeriusartup. Ja. Takusartussaagamiuk, arpattoq assersuutiminngaanniit qanoq sumi inissisimaqqissaarnersoq. Ja. Taanna siukkaasartunut ilinniagassaasartorujussuugunarpoq. Tassani aamma qanoq una tuniseriartussaq sungiusimatiginera peqqutaasarami ila imminut sungiusimalluartut sequnngerlutik ilaannikkut imminut tunisalertarput ila. Nipaa tusaannarlugu. Ja. Aappeerpat nalussanngilaat qaqugu isimmissanerlugu. Ja. Massakkut sukaruttormata Kitikkut eqqaamavara Jonas Hansenikkut. Tamakkununnga ekspertiusut. Ja. Hallo? Annertoqarpalukkami arsaq. Soorlu una anisinniarat. Tassa ukua unammisut eqqarsaatigalugit Nattoralik silami unammisaqattaartarnerat eqqarsaatigalugit, siullerni pingasunut ilaasarneri akuttulaarput immaqaluunniit, eqqaamanngilarput qeqqanut kingullermik tassaniinnersut, semifinalimut annguttartut eqqarsaatigalugit nuannaarutaassaqaaq uani aalajangissaguni semifinalimut anguteriataarsinnaapput, angutilivippasikkamik. Ja. Ukiut kingulliit arlalippassuit. Arlalipparujuit. Nunaqqataasa nuannaarutigissaqaat. Immaqalu aamma unammersuarnerni taamaattunut peqataqqinnissaq samut aamma kajumissaataasorujussuussaaq tassunga killinneq. Qularnanngilaq. Tassa timersortartorpalaarlutik FC Tuttup arsaq tunniuppaa Nattoralimmut, tassami Nattoralikkut arsaq anisikkamikku ilartik annermat. Qujanartumilli soorlu una piareeqqittoq. Austin Klaas Mølleriusimasoq una taamatut. Mulun asuki. Naa, allaarpasipput taakani. Minutsit 38, målit sisamat. Tassami soorunalimi eqqaarusunnarpoq makkua sinerissamiittut unamminerit imatukanneq inissisimasartut, kikkulluunniit immaqa isiginnaartut takorusuppallaartassanngilaat, nikingasorujussuarmik. Målitigut nikingasarneq. Ja. Tassaniippoq sungiusarneq. Unamminissanut piareersarneq, asuliallisarneq. Anguniagaqarneq. Siullermik ilissi immaqa laa, wow, kusanaqaluartoq tunniussaq. Assut. Nalikannissinni, aamma uagut nalitsinni anguniuttarneri pingaarutilerujussuusarput. Pingaarutilerujussuit ingerlanneqartariaqartarnikuupput, illoqarfikkaartumik, ja, naligiiffioqisumik anguniuteqqaarlutik. Nunatsinni pissartanngorniunnerit ingerlanneqartarnikuupput. Pimoorussinikkut. Neriuppunga taanna takussaaleqqikkumaartoq isikkami arsaanneq eqqarsaatigalugu. Kisianni eqqaanngitsoorusunnanngilaq. Futsalerluni unammisaqattaartarneq taanna aamma soqutiginnilerujussuanngornikuuvoq sinerissami. Taama oqartariaqarpugut tassa. Illoqarfiit arlalissuit maqaasivagut, ukioq manna pissartanngorniuttuni. Uku ingammik anginerit aamma Nuuk eqqaassanngikkaanni tassa Sisimiullu Ilulissallu. Qataatitaqanngillat. Frispark. Anguniunnissaq eqqarsaatigalugit Taakkua klubbit soorlu Nagdlunguakkut SAK-kkut nalunaarnikuugaluarput, ja, Malamukkut immaqalu UB-83 Upernavimmiut. Tamakku nalunaartiternikuugaluarput. Neriuppunga maannakkut immaqa isiginnaarlutik ukua unammisut isigalugit piumattattut siunissarlu eqqarsaatigalugu, ja, aappaagu piareersarneq aallartissinnaassallugu. Ai. Ala. Alaavik. Kiktaali juna naamik. Piareersoorlumi. Aap. Periarfissarujussuarmik pissarseriasaaraluarpoq. Aamma tupalaarpasikkami arsaq. Taamaappoq. Periarfissarpasikkami, joo. Inuppassuit akornatigut ingerlaannarami arsaq. Tassa aamma Sisimiuni ajoraluartumik arsaattarfik, una qeriuaannartup akkiartornerata kingunerisaanik maniitsorujussuanngorsimagami. Taamaattumik piiarallarsimarpalukkamikku ukua, Ivigaasaaqqat. Uani arsaq. Pilerngornerani assersorniarsariinnarpasikkami unit. Ja. Aamma målimiittuusoq. Maanna normu una ersingajavikkaluarpoq. Paaserusunnaraluaq kinaanersoq ila. Aappi. Attullattaaramiuk. Målimiittuusoq. Nummer 12, aana. Aap. Daniel Lyberth aat. Mattorimmi. Aap. Yes. Aterisimavaa taanna ippassaq. Aida. Olertoq. FC Tuttumi. Nå, atersu. Ja. Lynge taanna. Aa, Lynge, okay. FC Tuttu arsamik assersuisut akornanni tunioraarput. Ima målerfigitinnaveersaarnerunissaq. Ja. Imatut angummanniarsarujussuarnertut pinngillat massakkut FC Tuttormiut. Aamma tusiattortaqarpoq massakkut. Immaqa qasunerup kingunerisimasinnaasaanik, imaluunniit arlaatigut nukkilinerup ianiunngikkuni. Qularnanngilaq. Kikkik Dahl. Assersuaq arsarluarpoq. Minutsit marluinnanngulerput immikkoortoq siulliup naammassineqarnissaanut. FC Tuttumi kissassertoqarpoq maannakkut. Qularnanngilaq mumereernermi tassa paarlaassamaarpasilerput. Tusiakkami nummer 14-ertaat, FC Tuttormiut. Imaassinnaavoq taanna paarlatsipallunnialersimasoq, Joel Aminnaq aamma arsarluarnerpaat ilagigaluarpaat uani FC Tuttup uani unamminermi. Aatsaannguaq målmandilu immaqa apornerminni annersimasoq. Aamma Paamiormiut tualik qassivillit tuniorateriarput. Naammagigallarpasippaat taamatut 4-0-imik siuaqqanertik. Aamma paasinarpoq. Naammagisimaassagunikku. Aamma tiinersimasoq unammineranni 4-0 immikkoortumi siullermi aamma annertugami. Ja. 0-0-it ilaasa naammagisaramikkit. Immaqa soorlu ippassaq IT-79 B-67-ilu unamminerminni ila. Naammagisimaarneqassooq IT-ulluni taama saassutarititsigaluni målerfigitinnginneq. Taama. Illuunilu immikkoortup aappaani isertitsinermi immikkut. Pointimik pingasunik pissarsipput målimik ataasiinnarmik ajugaanikuullutik. Ja. Sten Lars Møller. Ala. Victor Otte. Målimiittoq arsaq. Tigua. Maannakkut qanormaa sekundit arfineq-pingasut tigummeqqusaavaat ila. Siuarpallaanngilaq suli meterpaalussuit. Eqiagaa. Ja. Feltip sinaanukarnissani eqiagilaarpoq. Ja. Immaqa. Aamma immaqa eqqarsarsimassooq qanittumoorukku ilama. Tigunerussavaa. Ja. 45 minutsit ingerlareersimapput dommerillu ilassutai apeqqutaaginnalerput immikkoortut siulliup naammassisinneqarnissaanut. Landstræneri aajuna oqaloqateqallattaarpasippoq aamma arsaattut ilaanni immaqa. Tassami soorlu assersuutigiinnarlugu, ukua FC Tuttukkut, FC Nuukkut naluara ilisimasaqarfigisimassanerai arlaatigut immikkuullarissunik peqassanersut nunanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugit malinnaalluarsimassooq. Taassumunnga aamma nuannersimassaaq ippassaq taanna unammineq eqqaariarput B-67 aamma IT-79. Arsarnerat tassa paasisakka malillugit taamatut malunnarpoq, assersuilluarneq taanna atorlugu inerisaaniarpasittoq, landskampi eqqarsaatigalugit. Daniel Jakobsen dommeri siggarpoq, minutsi ataaseq ilaareerlugu una immikkoortoq siulleq nattoralik siuaqqallualaavippoq sisamaqarluni. FC Tuttu suli isertitaqanngitsut immikkoortullu aappaa aallartilereerpat maanngaanniit Nuup arsaattarfissuaninngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput.